teeme ülevaate selle nädala põnevamatest tehnoloogia uudistest . spekulatsioonid sellest , et Apple on arendamas päris isiklikku sõiduvahendit , on tehnoloogia ringkondadest liigelnud juba mõnda aega . nii on ettevõttega seotud sõiduautosid tehnikas tulvil nähtud kaardistamas linnatänavaid ning nüüd on ettevõte ka enda nimele registreerinud mitu autode teemalist domeeni . üheks nendeks on Apple punkt auto ja Apple punkt Car lisaks arendab Apple aktiivselt ka enda CarPlay kasutajaliidest sõiduautodele , mida võib tegelikult juba leida kõige uuemates automudelites ka praegu . üle seitsmekümne viie miljoni kasutajaga populaarne muusika kuulamise rakendus Spotify soovib muutuda enamaks kui lihtsalt muusika kuulamise rakenduseks . selleks on Spotify alustanud koostööd laulusõnade ja nende taustalugude kirjutamises suure tegijaga Genius ning koostöös on valminud juba ka esimene muusikalist Behind the lyrics hip-hop . muusika kuulamisel selles listis kuvab albumi kaanepildi kohal laulu sõnu ning selle saamislugu . selge on see , et Spotify on selge siht inimesi saada rakendust vaatama , mitte ainult laua peale mängima . nutiseadmetes väga populaarne navigeerimise rakendus Google Maps hakkab jälgima oma kasutajate igapäevaseid liikumisharjumusi selleks hakkab kasu , rakendus meelde jätma kasutajate liikumise asukohtasid , kellaaegasid ja sagedust . idee on selles , et enne kui kasutaja istub autosse , paneb tööle rakenduse , juba Google Maps teab , kuhu soovid liikuda ning vastavalt sellele siis ka näitab kõige optimaalsema marsruudi sinu sihtkohta . kui oled otsimas moodsat kirjasõpra kuskilt kaugelt , kuid ei oska kohalikku keelt , siis Skype aitab hädast välja . Skaibi tõlketööriist suudab hetkel reaalajas kõnet tõlkida kuni seitsmesse keelde ning kirjutamist kuni viitekümnesse keelde , kuid hetkel seal puudub veel eesti keel . loodame , et lähiajal lisandub ka eesti keel ning liigub tõlketööriist ka arvutis telefonidesse .